اللي كنت incarcéré فيها ولا l'écartement و l'écartement وكلشي، نقطعوا ال montant، نقطعوا الباب ونخلو باش نخرجوا ال victime تاعنا. Victime كانت عندها complication، عندها commotion cérébrale ولا متوشي ولا، عندنا matériel matelas coquille نبلعوا عليه ونخول la pression منها. Donc تكون عندك فكرة حضارات عليها، نخول منها la pression ونردوه dans une bonne santé، condition de bonne condition، نردوه فيه كيما.